murakoze cyane patiri yamuremye ngo leta y'u Burundi n'igisirikare cyayo bakorana na FDL ibyo ni ari ikintu bita lo langage politique yamijana na nuze na contexte turi muri region iri en ébullition mugabo akaba igihugu qui est stable bita u Burundi kandi kino c'est jamais engagé kuja kugwana muri Congo kidatumweko le droit de code congolais kwitabaza umubanyi byama byabaye le fait que u Rwanda nago ruri hariya nago rurwana ukarwa rushikiye umwazi wa Congo ariyo acte d'agression nuze ya intangibilité des frontières tuzarabaye nuze ya violer c'est très normal que icyo gihugu gishobora kuvuga kiti kiya gihugu cyagiye gufasha Congo ndaco nyene nuze n'umwasi wanje mugabo nibaza ko icoshimikiwe ko ni umubano n'imbi bihugu bigize bigira bifitaniye. Le Burundi c'est un état nation de longue date, c'est un état souverain qui a une armée souveraine que le chef suprême de l'armée peut envoyer pour une mission X ou Y. Alors au Burundi uko babivuze sinza kugaruka muri la rhétorique bavuga ya FDL. FDL ni ikintu twita muri anthropologie politique, c'est un symbole. Le symbole ne doit pas exister, tu sais. Le symbole peut exister psychologiquement, ça peut exister politiquement, ça peut être aussi une attirance. Une attirance. Alors, dans les nous engize hari icyo bita attrait de la sympathie. Attrait de la sympathie, le comportement d'une victime, aho usanga le prédateur yahinduye le langage d'être victime, ni ibintu vyama vyabaye dans les conflits ziba quelquefois à caractère régional. Gusa cyo nashaka kuvuga, je suis pour le principe ya OUA, Union africaine. Imbibe zarashinzwe, ibihugu byarabaye defini, igihugu cyose kiraza aho gihera naho gishika, twubahe ijya intangibilité des frontières, twubahe le contexte socio-historique de chaque pays. Na histoire dusa abantu bakunda kwandika ibintu ngo n'usangiye histoire y'u Rwanda, c'est pas vrai. Il y a des petites similitudes. Mugabo inuze simwe, histoire simwe kuko nta bihugu bibiri bisangira histoire imwe, ça n'existe jamais. Nkavuga nti rero igihe umwe wese yo kubaha ivy'amategeko avuga mu vyerekeye iby'imibano, nta ngorane aka karere kogira, nta ngorane u Rwanda rwogira, nta ngorane u Burundi bwogira. Je nkavuga nti rero en ce qui concerne ce pays qui s'appelle le Burundi, un pays habité par les Barundi. Les Barundi qui ont une culture et dont la principale, c'est la langue. Donc, la deuxième, c'est le comportement socio-culturel des Barundi. Ayagwana afisi ngoma. Urabona ingene zisa iziwabo. Abarundi barafisira mwenye n'ingoma. Urabona ko zitameze kimwe. Bigazo ne différence culturelle abantu nuko batagira. Nimba utaro ntibazambara kumwe turabene. Ko c'est deux nations de différence. Abasigaye kumwe wese yubaha akubahiriza uwundi selon les principes du droit international. Naco rero bimaze ko aba Rwanda bako naco bimaze yuko titirige un ennemi par rapport à ton voisin, des fois inutilement. Uyu munsi twebwe nitwopfa n'u Rwanda Kongo kuko umwe wese afite icyamujanyeyo. Yisfika umwe wese respect icyamujanyeyo. Hanyuma bien évidemment le Burundi ne remplacera jamais le Congo. Le Burundi c'est un appui à l'armée congolaise, les FARDC.
le Rwanda appuie le M23 ivyo ntawo agira akibideha yoja gushaka ko bahura no kuri tere bakagwana kumba bari kuri tere imwe ibyo byose biravyura de frustration des uns et des autres je nkavuga ni dans toute cette histoire ico ngira ngo u Rwanda gomenya Burundi bwomenya Kongo bwomenya na cyane cyane mu Rwanda nuko on gagne dans la paix puisqu'on gagne dans la guerre. Burya rigena bijya bintu abantu baza guhiga muri Kongo umuntu atokenera kwirwa Rwanda kumvikana na Kongo tiri uramena amaraso y'abantu cyangwa ukiruhande ngiye gukingira bakana bajya tumapeganye muri diplomatie gagnant-gagnant c'est la plus facile et c'est la meilleure gusumba intambara je ngavuga ni rero kubyereke Burundi aho dugishitse uhazi arahazi aho twavuye uhazi arahazi nkuko nabivuze aho twavuye ndushaka gusubirayo sinzwara mu Burundi yo bashaka kuhasubira harmonie sociale mbona mu Burundi nta numwe ashobora kuyisubiza inyuma nibaza ko ni kete gejo bundi y'abepiskopi harimo byinshi mugabe ico omwe baragishimikiye te compte de l'harmonie sociale qui est revenu yagarutse unuzeya mu gihugu kandi sans hypocrisie kuko ukuri nako kurakiza ukuri kurakiza ibyo barondera by'ukuri no kunga abarundi ukumenya ukuri kurakiza mugabo barundi baza bagwe mu mutego na rimwe nko numvise abandi bagwamo nta muntu yeriti kibi cyase aya nimba niyo ngorane ngira ngiye hari muri ibintu bya byintera hamwe na FDR n'ibiki byose nta muntu genocide ntavyara genocide aya no genocide il est génocide soit kuko yarungitswe n'ubutegetsi X cyo twa sanction nabamwe ibyo bahari abantu kuhanira le paysan et celui qui est administrateur c'est cyo kimwe mugabe je agasiga umwana ntoco uvuga ngo c'est génocide ni nkibi biriko biraba discuter mu Burundi kuyonya bwoko byakorewe abahutu mu Burundi yo 72 ntushobora guhura n'umututsi utangira umubeshere umwana twihishe yakwisha atari bwavuke uwe nkaho ngana uko nohura n'umwana ngana uko ngaca bwanisha wewe niwe wishe papa kuri no abahutu musho oya iyi crime igirizina derrière un crime ya eno et son nom ne peut pas être izina culturel ni izina y'umuntu afite karangamuntu X et Y iyo tuba tawo nugatora nshobora ngo ndanga karangamuntu ngo papa ngo ngo ya alors tugume muri iyo nzira tureke instrumentalisation tubandanye twubaka igihugu nkuko twabishatse mwibwirizwa shingiro na cyane twaradesize twafashe ingingo yo gushira imana imbere uya cyakomeye nta muntu arashira imana imbere ashobora kurangwa n'amacakubiri cyane atahagaze nta muntu ashobora kutarangwa n'imbabazi nimuwe n'ikigongwe nta muntu adashobora kutarangwa no gusabikanya cy'ibyiza imana iba yagabiye icyo gihugu mu Burundi naho nashaka gushika murakoze cyane nuko rero ndabashimire Padiri Desire Yamuremye ndabashimiye ku ntererano n'impanuro mutanze murakoze cyane nkabashimira n'abandi bahaze kutwumviriza nabo twasangiye ikiyago nongera gusa muramvuga nti harambe Uburundi n'abarundi Uburundi bugira se abarundi nkuko bwagize umwami tugire Kristo naganze Kristo Apotre Isidore Mbayahaga namubwe tubashimire ku ntererano n'impanuro mutanze nari ndabashimire televiziyo y'igihugu RTNB shimire abo twasangiye ikiganiro shimire n'abandi baje kudukurikirana nongere nsabe umurundi wese ahari abe umurundi nyene ashigikiye umurundi mugenzi we kandi twongere tugume muri bwa bumwe no gushigikirana
murakoze. Maître Deo Ndikumana akaba n'umukomiseri mu mugwi Severe, namwe tubashimire ku ntererano n'impanuro mutanze. Shimire namwebwe mwadutumiye, mashimire n'inzego z'igihugu zishira abantu hamwe ntibahungabane. Nuko rero mwese mwariko muradukurikirana, niho ikiganiro cyacu kirangiriye. Murakoze.